Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, vou estar gravando com vocês aqui mais uma rotina capilar, pessoal. Hoje é uma rotina capilar meio que diferente, certo? Hoje será a terceira lavagem pós-progressiva, mas antes dessa terceira lavagem, eu vou fazer a coloração do meu cabelo, certo? Pra quem não sabe, aqui eu uso essa tinta aqui, é o Coreton, certo? Da Coreton. Ela é coloração em creme, queratina, silicone, filtro UV, cobertura total dos brancos, cor firme, luminosa e duradoura, hidratação, sedosidade e brilho, certo? E eu gosto de pintar o meu cabelo com ela, pessoal, porque o meu cabelo fica muito bonito. Eu gosto dessa tinta, tonalizante, certo? Não é tinta, porque não contém amônia. Eu gosto muito dela, ela ajuda muito o meu cabelo quando tá ressecado. Ela tira aquele ressecamento que tem no meu cabelo, certo? E aí eu vou pintar aqui hoje junto com vocês e depois eu já vou para a próxima rotina, que será a lavagem, né, do meu cabelo, certo? Vou jogar essas coisinhas aqui, ó, porque como eu tenho que ficar aqui em cima, tem um cafezinho aqui que eu vou tomar aqui, porque eu não tomei café ainda. Já são quase 11 horas da manhã, eu tava fazendo as minhas coisas, certo? Aí não tive como tomar café, porque quando eu acordo, pessoal, eu dou prioridade logo no meu quarto, como eu já falei com vocês. Quando eu acordo, eu arrumo logo minha cama, aí eu venho, tomo banho, escovo os dentes, tomo café, depois eu limpo a casa e faço o almoço. Só que hoje foi diferente. Hoje eu acordei já limpando meu quarto, certo? Não deu pra mim tomar café, não tomei banho, porque como eu vou fazer a coloração no meu cabelo, eu já deixei tudo para o mesmo tempo, mas eu limpei a minha casa, adiantei o almoço. E por último eu deixei isso aqui para estar fazendo junto com vocês, que é tonalizar o meu cabelo e depois ir para a rotina de lavagem. Tá bom, Chico? Foi trabalhar, filho? Foi trabalhar, filho? E agora me viu, velho? Eu tô dizendo que tu foi trabalhar, filho? Eu ia, só que eu tenho um patrão, que era muita coisa. Aí ele falou que não. E aí? Aí, pessoal, eu vou estar mexendo ela aqui agora. Ô, William, tu viu meu pincel, não? Pincel de cabelo? Sim. Não. Tem tempo que eu procuro esse pincel. Vou mexer aqui, pessoal. Vou mexer com isso aqui mesmo. A hidratação, depois eu lavo. Pra mim poder fazer a coloração. Eu não vou estar falando muito aqui com vocês já sabem, né? Eu já expliquei pra vocês. Eu vou fazer a coloração e depois eu vou vir pro tratamento pós-química, certo? Aí eu vou deixar passando aí e vocês poderem estar vendo aí junto comigo. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all
stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to. Já pintei, pessoal. Agora eu vou fazer um tratamento nele pós-química. Ele tá molhado assim mesmo, pessoal, mas eu vou colocar um pouquinho aqui do prepur, pra não agredir mais, né? Vou colocar o shampoo aqui também. Colocar o prepur. E vou lavar ele com shampoo, certo? Pra não agredir mais os fios. E vou deixar ele passando aí, certo? Junto com vocês. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Oh, olha. Pronto, pessoal, já terminei, já finalizei meu cabelo. Já fiz o tratamento. Como vocês viram, enxaguei o condicionador também. Tomei banho e vim pro quarto para mostrar pra vocês. Agora eu vou fazer uma escova nele. Depois eu vou escovar o mega. Mas não vou mostrar a escova no mega pra vocês não. Só o meu cabelo. E vou mostrar pra vocês como ele tá. Aqui, sem escova, sem nada molhado. Ó. Vou fazer uma escova só na raiz mesmo, pra não ficar molhado. E vou mostrar a vocês, certo? Vou fazer uma breve escova aqui, pessoal, e vou deixar passando aí, pra vocês poderem estar vendo, certo?
Poxa, tu também não me atrapalha. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away.
colocando mega, né? Porque vocês já sabem que eu já mostrei aí como eu coloco. Então, hoje eu não mostrei eu colocando. Tô usando o tic-tac, que é aqueles grampinhos que eu mostrei pra vocês que eu coloco e tiro na hora que eu quiser. Então, essa foi a rotina de hoje, pessoal. Eu espero que vocês gostem. Deixa bastante like para estar me ajudando a fortalecer o meu canal. E foi assim que o meu cabelo ficou. Olha, minhas mãos, as minhas unhas ficaram toda preta, a mão também tava. Só que eu lavei roupa, então melhorou. Mas o resultado do meu cabelo ficou incrível. Bem pretinho, do jeito que eu gosto, certo? E o tratamento que eu fiz foi da Bistratos. E o condicionador que foi diferente, que é aquele que eu gosto, Del Selfie. Mas eu vou deixar aqui a foto de todos os produtinhos que eu usei pra deixar o meu cabelo assim, desse jeito, né? Eu amei, ó. Ele tá bem soltinho, certo? Tá bem soltinho, eu posso jogar pra onde eu quiser ele, ó. No meio ou de lado, né? Eu tô gostando ele de usar assim, dos dois lados, né? Ou meio ou lado. Mas eu prefiro às vezes assim, de ladinho, né? E às vezes eu mudo com o passar do tempo, que a gente, mulher, gosta, né? De estar mudando o cabelo com as nossas mãos, joga para um lado, joga para o outro. Mas ele tá assim. Aí foi assim. Vou virar de costa aqui pra vocês poderem ver, porque eu tô com a mão, que eu quebrei minha ring light, pessoal. Sem querer, eu quebrei a minha ring light. Eu não sei o que eu vou fazer, porque eu tinha uma, quebrou. Comprei essa, quebrou também. Eu ia subir a escada e eu quase que caí, então eu deixei que a ring light caísse. Tá assim, pessoal, ó. Está bastante brilhoso, ó. Tá vendo? E eu tô amando ele. Aí eu vou deixar aqui pra vocês poderem ver a foto de todos os produtinhos que eu usei. E até mais. Tchau!